Goulennet zo diganin pediñ unan bennak e strollad 'oa aze va gichen amañ hag e lavare unan n'eus ket gwelet pell zo war al leurenn amañ nag e lec'hioù all. Tri bloaz zo o chom a-sav. Setu pa vezer pedet koulz evit Graet, kredabl bras e klaski tostaat. Tout an dud a intent piv emaon e-hedall. Per ar Go en deus roet plijadur da gement-all a dud, Plouzeniel evel-just, hag e maread a lec'hioù all. Setu Per a lavar din ah, kosaat a ran. Va bouzelloù a ra ket mat ken ganto ivez. Met hiziv e gavan laouen anezhañ. Setu ma lakjer all laouen 'vije gwelloc'h c'hoazh. Setu Per, tostaat a ri ? Ale! Bennozh Doue dit! Deiz mat da d'an dud, d'ar re 'meus ket gwelet a-bell pe a-dost. Lâret din dabord ma 'z ez dirak ar mikro e desket da chom mut atav ur ger bennak atav. Gar Gwinevez ha gar Torlez. El unvezh dec'h ar mintin 'oa ur pezh tud e-barzh en ostaleri e-barzh e gar Torlez. N'ouzon ket perak 'oa kement-se dud mes da zefisout 'oa memes-tra ha ni ar paotr a yoa er servijañ a yoa c'hiz ganti da baeañ banne lun kea. Ha lod al lun ma-c'haon a zo hanternoz ha sul. Setu lod a dezhe sec'hed ma-c'haon. Setu evel-just al lun marvailhoù, marvailhoù forzh pegement a-vec'h ma edo hanternoz ha sul. Eh, ya, e pelec'h 'oas-te bet dec'h ? Ah, me ya bet sell c'hoari baloñ. Ah, c'hoari football, ya. Pelec'h ? E-barzh e Gwinevez. Ah, ha petra 'ta ? Ah, gounezet he doa pevar da hini bet. N'eo ket gwir 'lato ? Oh, poent eo dezho tamm ivez, betek-henn n'o ket ket kalz a dra ivez. Setu ya, a-benn ar fin o save koun, evel pelec'h out-te ganet ? Tu, ah me, me zo ganet, me zo ganet e Torlez amañ. Ah, ah bon, ah ya, te zo, ya. Ha te eo Yann ar Gall, te zo ganet e Torlez ivez ? Ah ket, oh ya, ma neuze 'm eus difisas dezhañ pelec'h out deuet. Te, te zo ganet e Plougastell neuze ket-bras. Ah ya, bon, Plougastell, setu da c'hreg neuze ket-bras eo mont Gervella, ba ya. Ma eo bet c'hontrol evel ket. Ya, ya, bon. Ah, ha te ? Ah, me, me, egile, me a zo ganet e barzh e Plouider. Ha me zo kichen ar chom, ah ya. Ah ya. Ah, ha da c'hreg ? Ar c'hreg, nann, n'eo ket ganet amañ, nann, nann. Ar c'hreg a zo dezhañ Santeg. Dezhañ Santeg ? Te 'peus gellet kaout ar vaouez dezhañ Santeg ? Penaos 'peus graet da goun ? E kar lavar e vez graet hañ, er Santeg goude gadenn, james ne vezo disanteg goude gadennet kwa. Kar me zo bet eno ivez, e skraban met 'meus ket gellet kontrañ. Ta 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 ta. An ifit neuze a yoa ar c'hamarad din, e c'har parc'hantour penal, da un tra ebet da c'houde. Unan bennak a c'houlennas digant Nifig. Nifig, pelec'h out-te ganet ? Etre div c'har, Alan. Ale, emañ gros a-greiz-tout ivez bremañ. Ganet etre div c'har. Hag arall a gav dit e pelec'h int ganet. Alese deomp tout. Ganet etre div c'har. Oh eh ! Per, kea goustet. E desket dezhañ kenwerzh an avel ganez va faotr. Me a zo ganet e-barzh ar c'harter hag a zo etre Gwinevez ha Torlez. Setu on ganet etre gar Torlez ha gar Gwinevez va faotr.